"Tasaddaqu an anfusikum wa an mautakum walau bisyurbi ma'in." Sedekahang diriq, laun ndeq mauq angen anak. Lantaran anak lamun ndeq tadeqang bangket galuh mun ndeq paran inaq amaq berjase. Kaling naq iniq beliang inaq amaq badal haji. Ite juluq sedekahang diriq. Wa an mautakum, dait nomor due, sedekahang dengan saq wah mate. Walaupun jaq isiq segelas aiq. Segelas aiq ndeq mampu, fa illam taqdiru ala dzalik, faqra'u ma tayassara ma'aka minal Qur'an. Lamun ndeq mampu sedekahang inaq amaq siq segelas aiq siq pelit, bacaang inaq amaq, walaupun jaq seayat Qur'an. Saq kedue, wa hawa muttaba'. Kedue, hawa napsu saq selalu teturutang, manik Nabi. Jari pelit saq ndeq bau andap. Kedue, hawa napsu saq turutang, ape jaq uning kemeleq napsu seni, ndeq naraq entan bau kendaliang. Penyedaqne. Saq ketelu, wa i'jabul mar'i bi nafsih, dengan saq girang lalo rekeng-rekeng membangga-banggakan amal saq wah gaweq. Syukurang diriq saq masih irup, dakaq toaq, dakaq sakit, mut pesakit diriq. Kedung te masih irup, dendeq girang cukupang diriq isiq amal. Sengaq dengan saq cukupang diriq isiq amal, apelagi dengan saq anggep diriq amal nuah lueq, ie jari kecundang setan. Fa asbahu bi ni'matihi ikhwana. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Para pengurus Pondok Pesantren Sirajul Huda, wabil khusus Nanda Al Ustaz Jumaili yang saya cintai. Ndeq tanya kena yang saya hormati. Lantaran kenen tiang anak, nggih. Mungkin lain idap lamun tiang yaq kene yang saya hormati. Padahal wajar-wajar saja, nggih. Para pengelingsir, para pemuka masyarakat, pemuka agama yang sama-sama saya hormati. Jamaah laki atau jamaah bini, kaum muslimin, muslimat, shaimin, shaimat, yang saya kangen. Ampurayan, jeneng telatan tiang dateng, araq pengeraos tadah sekediq ke pondok, lantaran secare mendadak wiq bian magrib, ie taun dateng, keputusan jemaah tiang pelinggih saq bau berangkat haji. Saq mule kancen 82, saq wah selese tepaspor, wah selese telunasang piran taun 2020. Laguq karena pemerintah Saudi berebeng persyaratan, niki saq ndeq tao tolerir, ndeq tao regaq, ndeq terimaq jemaah saq berumur atas nisiq 65 taun. Sehingge kendel te-58 leq Al-Badriyah, yaq mauq berangkat. Ternyate sesuai dengan kuota karing. Kuota Indonesia atau jumlah haji Indonesia hanya 30 persen. Ie mauq oleq leq saq bajang-bajang, mu mauq jatah Lombok Timur araq 329. Pade maraq Lombok Tengah. Sehingge Al-Badriyah mauq naraq 21 teh. Jere elong-elong doang mauq. Nah, ie saq berembe ntan tiaq jap, sai mbe langan tiaq sempaite niki lantaran tiang jelas umur tiang 70. Ndeq tiang mauq wah. Jari oleq gerit pertame wah tiang tesugulang teh. Padahal wah ngelunasang teh. Nah, apalagi leq gerit kedue malik. Nah, ie saq 21 niki mbe langan tiaq sempait teh. Langan sempait KBIH Ukhuwah misal. Pembimbing ndeq mauq. Ie kirim langan KBIH Az-Zahrah, juaq pembimbing ndeq mauq. Saq mauq pembimbing Pancor. Nah, ie saq baun tiang ngiring yaq musyawarahang juluq jaq tiang bani selung-selung ya. Sodoq jamaah niki mun melet ya. Meno ye tadah perhitungan para jemaah. Mu ye tadah teraosang baruq sekediq tiang. Namun lemaq tiang yaq kumpulang sangkaq calon haji saq mauq maupun ndeq mauq, silaq hadir lemaq aru tesundaq. Anggaq yaq atur tiang nggih. Kedue jemaah senamian laki bini, adeng-adeng tan tiang ngiring, lantaran biase lamun pengajian tetoloqang niki gelas berisi aiq, mangkin jaq tisu doang. Dait selain isiq niki, pade-pade ntan tiang ngiring puase, laguq mu tiang waktun saq ngaji piran-piranan nggih, sekitar 2 taun saq sampun liwat, seger tiang lampaq. Laguq mangkin jaq ndeq tiang tao dateng oleq mobil lamun tiang ndeq denden atao lamun tiang ndeq betunjang. Laguq saq betunjang ye ndeq tiang semen. Sehingge bakat tiang isiq onin kesah tiang saq laeq. Dendeq bae lemaq Wah saq ndeq tao lampaq tot nyesel. Karing yaq terepoti siq tunjang dait pelocok, tunin tiang laeq. Selung tiang bakat isiq, unin tiang senoq ente. Laguq tidak apa, nggih. Maraq unin base mangkin. Saq penting dateng intine jaq bedait kance jamaahmu. Taun sampeang ape jaq unin hajat jamaah, kan ie intine, nggih. Nah, soal tedenden, terebeng, betunjang, atau topong bila perlu, ndeq jari masalah. Timaq anu, masih doang kawe jemaah mangkin timaq tiang, maaf, bae ndeq kawe juluq. Opong, insya Allah tekahatir. Ie atur tiang jamaah, tiang ngiring tame ojok pengajian nggih. Mangkin niki wantaq tame dalem 30 hari yang akhir bulan Ramadan. Berarti wantaq tame dalem pintu itqun minan nar. Sengaq Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi Ramadan niki jari telu. Pertame, pintu rahmat, 10 hari yang pertama. Napi maknen rahmat? Rahmat seno pengasih keperiakan. Manusie tame sorge ndeq karne ibadah. Lamun ibadah tiang pelinggih jaq, ni bait tolang penenteng saq setoeq ni ndeq bau kebayahan. Isiq ibadah te. Jari apelagi sorge yaq bau kebayahan. Ndeq paut lamun tiaq rekeng nilai daripada ibadah tiang pelinggih, ndeq paut yaq tebayah isiq sorge. Sedengken sorge seno, ma la ainun ra'at, wa la udzunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar. Anuq saq ndeq tuah gitaq serioq leq dunie, anuq saq ndeq tuah dengah, tojaq anuq yaq tedengah doang leq dalem sorge, anuq saq ndeq wah terlintas dalem atente, tojaq yaq jari kenyataan. Muye paut laloq sembahyang saq bejelut-jelut, isine yaq bayan siq Allah Taala ndeq paut. Ie paut laloq puase ente saq cumen penuh dengan sili doang, ndeq paut. Laguq saking karena rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sangka saq perlu yaq tunas para jemaah adalah rahmat. Maknen rahmat, pengasih keperiakan. Saq kedue, pintu maghfirah, pintu pengampunan. Dari tanggal 11 sampai tanggal 20, Allah membuka lebar pintu pengampunan. Berarti saq tantih siq Allah Taala adalah kesempatan saq nunas ampun leq Allah Taala. Nah, ie suruqn tengah malem saq tarani naran mustaghfiruna bil ashar. Nunas ampun tengah malem, tebait kesempatan sebelum sahur, mohon pengampunan kepada Allah pada 10 hari yang kedua, yaitu tanggal 11 sampai tanggal 20. Niki wah liwat, sangkaq nyesel nggih. Saq manfaatang hanya untuk ngobrol-ngobrol doang. Laguq iat bersyukur apabila tuah manfaatang 10 hari yang kedua untuk mohon ampun kepada Allah. Selalu ndeq baca astaghfirullahalazim. Laguq araq jaq kena nastaghfirullahalazim. Nanu lamun saq memimpin kemudian dengan lueq tedoq ndeq care milu, ite saq jadi pemimpin, nastaghfirullah. Aran nun kawih menurut base Ustaz Jumaili niki, nun zenu, ie nun tarani aran nun mutakallim ma'al ghair, unin teparan. Aden ite lain pelai dait araq dengan lain endah. Sangkaq lamun araq dengan yaq ngamin kire-kire, atau lamun ndeq milu ruen kene astaghfirullah, sok tuah kene nastaghfirullahalazim. Laguq nggih lamun ndeq ngerti jaq silaq, cukupang siq astaghfirullah. Kemudian, mangkin niki wah taq tame dalem inti sari bulan Ramadan, yakni 10 hari yang terakhir. Ie saq rimpes manikang isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kene taharru lailatal qadri fil witri min usyril awakhiri min Ramadan. Pade jagaq Lailatul Qadar senu, laiq malem-malem saq gasal apabile nuah 10 hari terakhir. Berarti tanggal 21, 23, 25, 27, 29. 21, 23. Mangkin niki tanggal pire? 24. Insya Allah, mudah-mudahan laun bian ton jatuh Lailatul Qadar. Mudah-mudahan, nggih. Sai tao kualen tuah jagaq. Laguq berembe entan tejagaq Lailatul Qadar senu? Tarawih, nggih. Laguq ni seke kediq doang kance tarawih. Tarawih, mu i'tikaf, tadarus, nggih. Baca Al-Quran, ie entan tantih. Dendeq saq antih maraq araq bedoe entan. Totimuq. Sengaq sai jage baraq. Entan Lailatul Qadar senu tandenen kayuq bis jongkor, sujud. Nah, ini. Muto lueq kayuq leq kebon. Muto lain antih Lailatul Qadar. Jangke semalem-malem, bih berangkat. Muape? Juluan dateng tu selaq. Anin ni jari ie saq aran Lailatul Qadar ni. Ndeq ie, adeq bertepatan sujud te, bertepatan doen te, bertepatan istighfar te, bertepatan napi aran tarawih ibadah kance malaekat Lailatul Qadar saq turun. Nah, baruq tarani aran dengan bedait kance Lailatul Qadar, sekalipun jaq ndaraq aiq kentel, ndaraq kayuq jongkor, nanu sebagai tanda. Andai kata secara kebetulan, Laguq ndeq mutlak. Timaq jaq ndaraq tande-tande seno. Laguq bertepatan dengan turunnya malaikat Lailatul Qadar, ibadah tiang pelinggih, tarawih tiang pelinggih, ie saq tekene dalem Quran kene khairun min alfi syahr, lebih baik daripada 1000 bulan. Anu, becerite Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ceritaang sopoq manusie umat Nabi laeq beraran-aran Sam'un Al-Ghazi, ie aran. Napi ntan ceritaang araq laeq sopoq umat Nabi beraran-aran Sam'un Al-Ghazi, 80 taun kelaeq ponggoq kelewang lalo perang sabil jangken tetalo ateang isiq musuh. Berembe ntan tetalo ateang, tupaq senine adin tesekoqang isiq tembalung. Ni tembalung, usekoqang kesemamene. Mulemaq, wah saq sekoq muq empuh. Aku laun cacaq. Unin musuh. Nah, laguq sekedar tesekoq meleng-melengen, dimin penguit doang awak neraraqn, repoq tembalung sen. Yo, berembe? Wah, ndeq naraq kene tembalung seno nin senine. Araq tembalung. Lemaq jaq rantih. Ditun tatongang rantih. Juaq maraq saq baruq. Mun begerumuq-rumuq beruni. Lasing aku jaq manusie tekangen siq Allah Taala. Manusie waliullah, lamun base Arab. Manusie teperiap siq Allah Taala. Ie unin. Lamun rante, lamun saq meno-meno jaq, pire ni repoq, ndaraq kenenen. Araqan waye naranen, en sekoq kesiq bulung kunin. Lamun bulung kejaq, ndaraq tadah. Tedengah siq senine, unin begerumuq-rumuq. Mun nah unin senine nane jaq kendaitan. Muq bulun isin aran bulun gondrong, nggih. Ie ntan gondrong dengan laeq anuq wanen jari pepadu. Nah, mangkin jaq ndeq bani yaq selung-selung rantek, nggih. Saq gondrong-gondrong ni. Ndeq nie jari tanden wanen, nggih. Mungkah entau berembe-rembe. Akhir dengan gampang dateng-dateng musuh wantan ndeq tao nguit, tepeleng imenen, teretek, kentoken, muq tecacaq. Meno ie ntan becerite Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun selapuqn para sahabat saq ngiring waktu seno matur leq Nabi, penasaran, berembe ntan kaji yaq tao turut ruen kelampan Sam'un Al-Ghazi seno. Adeq kaji bau mirip-mirip gamaq, ya Rasulullah. Kemelet para sahabat. Sengaq, yaq perang sabil iring pelinggih, ya Rasulullah. Araq 28 perang. Dait 80 taun. Wah, ndeq kaji mampu, ya Rasulullah, karena 80 taun niki usie dengan lingsir, engkah ntao ponggoq kelewang. Kaq meno berembe saq 80 taun araq kancen hadir mangkin? Araq doang sekeq due. Laguq antaq engkah tao ponggoq awis. Apalagi kelewang. Tiba-tiba waktu niki juaq turun ayat suci Al-Qur'an. Sangkaq niki ye sebab turun ayat Inna anzalna. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Kesejatin aku, inna sing kadu. Kesejatin aku turunangen Al-Qur'an seno gumane leq sopoq malem taranin aran Lailatul Qadar. 17 Ramadan menurut kaul saq mu'tamad. Oh, berarti ndeqn tanggal 21, 23 seno mutlak. Oh, ndeq. Ie taoqn biase, ie taoqn kebanyakan. Malahan araq qawaid, nggih. Mun pete langan penanggalan. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Wahai Muhammad, mum taon keno ape araq Lailatul Qadar seno? Lailatul Qadri, Allah Ta'ala jawab diriq, malem saq taranin aran Lailatul Qadar, khairun min alfi syahr, solahan isiq 1000 bulan. Maknane, lamun bedait kance malaekat Lailatul Qadar leq sopoq malem, ibadah tewaktu seno lebih afdal daripada 1000 bulan. Masih lebih afdal tebanding isiq umat Nabi saq laeq, saq ponggoq kelewang, ponggoq pedang lalo perang sabil jangke 1000 bulan. Lebih afdal tiang pelinggih saq khusyuk leq santren melaksanakan ibadah muq bertepatan kance Lailatul Qadar. Muq Lailatul Qadar niki ndeqn sulit, ya. Asal rajin, asal tekun, ya, insyaallah bedait. Kance saq taranin aran malaekat Lailatul Qadar. Hadirin hadirat para jemaah senamian, saq tiang kangen, bulan suci Ramadan niki yaq naru berakhir untuk taun saq mangkin niki. Karing seminggu, insyaallah, ian tutuq bulan pertempuran, laguq ie tehadepi bulan saq taranin aran bulan kemenangan. Napi maknen kemenangan? Selame bulan Ramadan, tiang pelinggih berjuang, berjihad melawan saq taranin aran napsu selame sebulan Ramadan. Makanan uli lamun ite pem beras jaq maraq basen ustaz saq baruq. Nentu yaq kanggo doang. Dendeq yaq sekedar sepiring, due piring, sekarung, due karung, ndaraq dengan yaq balaq. Seberembe entah tekawe. Selamenen halal. Nggih. Laguq leq bulan Ramadan niki kejelo ndeq araq dengan bani. Nantang te saq ndeq bani langgar. Dait langan tan saq tebalaq ngelor kejelo. Baik halal maupun apalagi haram. Mampu tahan diri, ie aran dengan menang lawan napsu. Ie aran dengan menang lawan napsu, menang lawan diri. Ie makne napsu. Nah, lamun mampu berjuang, menang taran lawan napsu mesaq. Nah, lemaq toq peringati, lemaq taoq terayaqangen, lemaq taoq tegembiraangen laeq tanggal 1 bulan Syawal dan hari-hari seterusnya sebagai tanda daripada kegembiraan kita dengan kemenangan melawan hawa nafsu sendiri. Sengaq jamaah senamian, manik Nabi, "Salasun muhlikatun." Araq telu macem adeq pade taon penyedaq saq leq dalem kehidupan manusie. Mbe saq telu? Syuhhun muta', wa hawa muttaba', wa i'jabul mar'i bi nafsih. Tiang jelasang saq telu nggih. Sengaq mangkin entah jam 4 doang entah teq ngaji. Insyaallah. Jari upaq tiang saq telat ya. Lamun side tahen entah jam 4 laun, lamun ndeq tahen jaq tiang ngiring ndeq tahen. Syuhhun muta'. Jiwe pelit saq selalu teturutang. Sugulang doe bande untuk sabilillah. Sugulang doe bande untuk fakir miskin. Sugulang doe bande untuk iyal, untuk senine anak. Sanget isiq berekengan. Turuq mun tendengin isiq senine ente, apun ente bejawab, "Lah julun uiq wah kebeng." Araq pire? 5.000. Isiq pelit. Aran telu lain dengan sugulang harte manik Nabi. Saq temanikang siq Nabi. Pertame, sugulang harte untuk infak fi sabilillah. Berinfak di jalan Allah jari biayen pembangunan masjid, jari pembangunan majelis ta'lim, jari pembangunan pondok-pondok pesantren, madrasah, niki tamen daliq jari infak fi sabilillah. Saq kedue, infak alal iyal, berinfak, bersugulang biaye ojok senine anak. Apapun bentuken kebutuhan senine anak, sinaq saurang tebayah beras, nu termasuk infak alal iyal. Saq ketelu, sadaqat alal fuqara wal masakin, sedekah kepada fakir miskin. Niki pengeluaran harte saq nomor telu. Nah, ie saq selapuq untuk pelit doang. Pada fakir miskin pelit, kepada sabilillah juaq pelit, kepada anak istri juaq pelit, maraq atur tiang baruq. Laguq lamun ojok balu bajang jaq ke murah-murah. Saq kedue, wa hawa muttaba'. Kedue, hawa napsu saq selalu teturutang manik Nabi. Jari pelit saq ndeq bau andaq. Kedue, Hawa napsu saq turutang, ape jaq uning kemeleq napsu seni, ndeq naraq entan bau kendaliang. Ha, penyedaqne. Saq ketelu, wa i'jabul mar'i bi nafsih, dengan saq girang lalo rekeng-rekeng membangga-banggakan amal saq wah gaweq. Tenaqn nyugulang yat bangun masjid lah, amal ke saq uwah bede ndeq kasaq pahale nunin. Nah, nu ye makne dengan saq i'jabul mar'i bi nafsih. Membangga-banggakan pahala amal yang sudah dilakukan. Dendeq girang anggap diriq wah sugih isiq amal. Lamun dengan anggap diriq sugih isiq amal, yaqne pelit wah lain. Laguq lamun rekeng diriq masih miskin isiq amal. Memang aku jaq laiq dait papuq bangun masjid seni. Laguq lamun tenaq nani jaq syukur saq masih irup. Unin dengah nggih. Laguq ni, aroane biaraq langan kamu. Laiq papuq kancing katir te aku, katir batu te nani jaq. Ndeq naraq langan kamu, mun betelekot. Syukurang diriq saq masih irup, dakaq toaq, dakaq sakit, mut pesakit diriq. Kedung masih irup, dendeq girang cukupang diriq isiq amal. Sengaq dengan saq cukupang diriq isiq amal, apelagi dengan saq anggap diriq amal nuah lueq, yaq jari kecundang setan. Nabi bemanik, wah bedait kance setan sekali manik. Aran Nabi jaq wikan ie ngeraos kance setan. Anang Ustaz Jumaili noh, tembau nie jaq. Apelagi tiang. Nabi jaq, ie jari mukjizat leq nie. Wikan Nabi berdialog, berkomunikasi dengan setan. Hai setan, sai leq antare umat kaku saq paling sulit tegode, sai saq paling gampang tegode? Jamaq entan bejawab setan, "Ya Rasulullah, he Muhammad, saq paling muraq, paling muq gedugaq jaq manusie-manusie saq lupaq dosene, padahal dosene wah 18 keranjang, dakaq meno masih males bertobat. Apelagi ie ndaraq dosene, nah, ie paling gampang tegode. Saq bakal jari kecundang setan, manusie saq anggap diriq ndaraq dosene. Kedue, manusie saq anggap diriq wah lueq amal." Maraq atur tiang saq baruq, "Adeq naraq langan kamu. Aku jaq wah puas ku wah, lantaran masjid seniq bau kerekeng mesaq kelaiq unin." Ie maknen manusie saq rekeng diriq wah lueq amal. Jari para jemaah saq paling pas nejaq rekeng diriq pade ndeqman bedoe amal. Ie paling jari pepadu leq setan. Paling ndeq mbaniq siq setan manusie saq selalu rekeng diriq ndeq bedoe amal, tetep rajin. Nah, lamun manusie saq rekeng diriq wah lueq amal nejaq, ape unin setan? Ada. Asing, mun kamu jaq inaq icuk wah lueq amal, serana malik-malik beramal unin. Mun dose no ndeq araq, ape tobatang unin. Niki siq tedugaq manusie saq rekeng diriq ndaraq dosene, rekeng diriq wah lueq amal. Nah, mangkin niki dening Ramadan wantah berakhir, sedang-sedangnya tiang pelinggih menunggu yang namanya Lailatul Qadar. Tiang himbau, tiang aturin pelinggih, silaq ngiring manfaatang ruen kesempatan emas saq mangkin niki untuk berbuat baik. Amin ya rabbal alamin. Tiang rekeng ngedoe. Sengaq maknen mudah-mudahan tiang pelungguh sami adit saq tergolong dalem golongan dengan saq tao manfaatang ruen kesempatan emas niki. Ye suruq lamun terawih, napi jari ayat? Inna anzalna. Selalu di rekaat pertama, inna anzalna. Tepemuriqen alhakumut takatsur, tepemuriqen juluq wal asri, tepemuriqen saq aran wailun, tepemuriqen alam tara. Muri rekaat kedue taoq. Rekaat pertame jaq selalu inna anzalna. Ie isiq teperingat bahwa saat-saat niki adalah saat-saatnya kita menunggu yang namanya Lailatul Qadar. Nah, meno. Adeq saq semakin rajin tadarus. Laguq ape maknen tadarus? Segat musyarakah. Maknen tadarus nu saling simaq, saling ajah, ye maknen tadarus. Sekeq bace, empat, lime kene nelengoq. Sekeq ndeq ketaon taoq salaq batur, saget karing empat ye ketaon taoq salaq care bace, saraq unin harakaten. Nggih. Laguq lamun mangkin jaq tadarus isiq emparan diriq, bederus, bedurus terus mesaq-mesaq. Ndaraq jari simaq. Sangkaq berembe-rembe unin bace, kedoaq-doaq terserah. Nah, lamun tadarus care tebace jaq, sekeq paling kurang. Ie jari simaq, saq sekeq jari bace. Misal, araq taoqn salaq, araq jari tegur. Jari yakin tentang bacaan Al-Qur'an saq mut bace selapuq kenaq. Sengaq araq jari tukang simaq, araq jari tukang tegur. Niki maknen tadarus. Nah, jadi bace Qur'an senu care nenaran tadarus. Ha, laguq mangkin setiap dengan bace Qur'an dengan bederus tie. Tedoa. Melen telurusang sekediq pemahaman niki, ape sebenar maknen. Jamaah senamian saq tiang hormati, tiang lanjutang nojok pemahaman kuliq nojok napi sebenar saq bersifat araq. Masih pelinggih elingangen saq bersifat araq. Saq bersifat araq, araq due, ndeq naraq sekeq bersifat araq. Due bersifat araq. Pertame, saq bersifat araq Khaliq. Allah Ta'ala saq memiaq, ie bersifat araq. Dait kedue, makhluk saq tepiaq, Jari saq miaq dait saq tepiaq. Cuma hukum kearaqanan berbeda. Lamun Khaliq, hukum wujudnya wajibul wujud, dengan. Deng kanggo ndeq araq. Laguq lamun makhluk, mumkinul wujud, kanggo naraq, kanggo nendiq. Nah, ie perbedaanan. Nah, lamun tuah ketaon perbedaanan antare Khaliq saq dait makhluk, makrifat wah aran. Karena muq taon hukum wujudnya Allah, muq ketaon hukum wujudnya makhluk Allah. Ie maknen boleh membedakan antara muhdas dan qadim, dari karena hakikat mumkinul wujud muhdas dan hakikat wajibul wujud itu qadim, maka tiada bersamaan keduanya dan tidak berhimpun keduanya. Oh, ini kitab Melayu dia. Nah, cuma mangkin saq perlu ape ruen kewajiban kulit nojok due baruq. Due saq araq. Pertame, Khaliq. Kedue, makhluk. Kewajiban ite sebagai manusie saq beriman wajib berbuat ihsan. Kulit noyok saq due baruq. Wajib berbuat ihsan kepada Khaliq. Berembe care dengan berbuat ihsan kepada Khaliq? Al-ihsan an ta'buda rabbaka ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah, fa innahu yarak. Saq aran dengan berbuat ihsan kepada Khaliq, kepada Allah, sembah. Made khusyuk carane sembah. Made benar-benar ikhlas sembah. Timaq ndeq gitaq maraq dengan saq gitaq. Nuayang ketakut care sembah Allah. Nah, baruq te benar-benar ihsan kepada Allah. Berembe entan dengan berbuat ihsan kepada makhluk Allah? Kire-kire bentuk makhluk. Aran makhluk jaq lueq ente. Empat macem makhluk. Pertame, makhluk ape aran? Malakut. Kedue, makhluk insan. Ketelu, makhluk hayawan. Keempat, makhluk jumud aran. Empat macem makhluk niki adeq berbuat ihsan. Sengaq ihsan kepada makhluk, an ta'tu kulla dzi haqqin haqqahu. Berbuat ihsan kepada makhluk, maknanen adeq tebeng makhluk seno hak sesuai dengan hak saq wah mule tetentuang siq Allah Ta'ala. Mangkin hak inaq amaq kulit nojok anak araq. Hak anak ojok inaq amaq araq ente. Hak inaq amaq ojok anak, adeq tepati inaq amaq seno, ape jaq unin perentah te, selame ndeq maksiat kepada Allah. Mun perentah siq inaq amaq te, adeq tepati. No ie hak inaq amaq. Hak anak leq inaq amaq juaq araq. Adeq ntajah ilmu. Apabile wah wayen yaq tajah ilmu. Tesuruq sembahyang, apabile wayen yaq suruq sembahyang. No ie hak anak ojok inaq amaq. Sangkaq araq laeq zaman sopoq ulama, nggih. Dateng jauq anaken. Muq bongkor babak belur. Sin tepadek isiq anaken. Tuan Guru, tiang tunas adeq tiang tajang gamaq anak tiang meni laloq siq kedurhaken. Berembe kedurhaken? Base Tuan Guru seni. Siq wayeng kedurhaken, mun padek bongkor tiang. Jangken tiang babak belur maraq rue seni mun lekaq tangkong leq julun, julun Tuan Guru. Ndot juluq. Kamu ne tepadek bongkor isiq anake. Ape jaq entane ajah anake? Telunge unine. Ape kenene telunge? Pertame ngawis, kedue ngarat, ketelu ngaruh. Ngawis, ngarat, ngaruh. Enggak-enggaqan. Bian-bian, wahe impan jaran, wahe impan sampi, wahe impan kaul. Kelemaq, wahe sugulang sampine, wahe sugulang kaul, wahe sugulang sampine. Nyerek ane, lamun wah sugulang, ijaq lalo awisang. Ngawis. Oh, anu. Basenen Tuan Guru. Untung jarin saq sekedar tepadek. Andene tegorok doang ndeq kebengaq. Kembeqn? Lantaran ndeqman siq penuhi hak anake. Ape hak anak senu? Adeqn tebeng tajah ilmu. Ie hakn saq aran anak. Adeqn tepengaji, adeqn tepesekolah. Ie hak anak. Dendeq adeqe bodo doang leq bale. Demin wah tamat sanawiyah, ane kan wah tamat sanawiyah ane, anak ane. Bau jari kadus jaq ndeq. To bentah ngaji, to bentah sekolah, unin kene anak mame. Saq nine mele ngelanjutang ape unin, aro, ane kamu jaq soke berajah ragiq beruq doang dende. Tedemen siq dengan mame. Lah ie wah target bedoe anak nine. Nine ke atau mame pesekolah silaq pondok pesantren araq. Care mangkin ampun ideal pondokan. Sengaq lamun ie pulang pergi, pulang pergi, ndeq care teawasi isiq guru, ndeq teawasi isiq pimpinan, karing leq langan taun pade, ndeq taun lantaran HP siq pade bejanji. Ie siq sulit ten para jemaah, tiang sanget isiq tiang alami masalah senun, sangkaq ie ampoq tiang mendukung gati apabile araq pondok pesantren muq bener-bener kanak tepondokang, dakaq rapet. Adeqn sempat teawasi 24 jam. Baruq nie ini maksimal entan ie tao terimaq saq aran pelajaran. Lamun pulang pergi, pulang pergi, ndeq tiniq doang, ite endah saq jari inaq amaq, saq tedoqang bije jari pelinggih, rarin saq ndeq jaq berue begawean, laguq kanak kenyekenen sibuk siq pelajaran. Ape basenen, ndeq tao doang meroqang. Awisang jelo anu kedung saq prei kanakku ni. Nah, maaf atur tiang niki para jemaah, ndeq tangan pengecap nggih. Ndeq tangan penjual kecap ya. Laguq mule tetu atur tiang niki, silaq bae. Hak anak ojok inaq amaq. Tajah. Ie suruq bemanik Rasulullah, "Tasaddaqu an anfusikum wa an mautakum walau bisyurbi ma'in." Sedekahang diriq, laun ndeq mauq angen anak. Lantaran anak lamun ndeq tadeqang bangket galuh mun ndeq paran inaq amaq berjase. Kaling nyaq iniq beliang inaq amaq badal haji. Ite juluq sedekahang diriq. Wa an mautakum, dait nomor due sedekahang dengan saq wah mate. Walaupun jaq isiq segelas aiq. Segelas aiq ndeq mampu, fa in lam taqdiru ala dzalik, faqra'u ma tayassara ma'aka minal Qur'an. Lamun ndeq mampu sedekahang inaq amaq siq segelas aiq siq pelit, bacaang inaq amaq, walaupun jaq seayat Qur'an. Mbe jaq entan temampu? Fatihah, atau lamun temampu saq toqan sekediq, umpame siq Fatihah, lebihan isiq Fatihah, surat Yasin, lebihan isiq surat Yasin, Al-Qur'an, make sebungkul Al-Qur'an. Ie laguq pengajiq te ndeq nuah. Nah, niki ie tong kendaitan. Karena ndeq nuah pengajiq jaq, fad'u lahu bil maghfirati war rahmah, tunasang ojok Allah Ta'ala adeq tekican pengampunan dait rahmat, adeq tekican bai siq Allah Ta'ala periaq. No ie entan doe inaq amaq, laguq tepejuluq-juluq, faqra'u ma tayassara ma'aka minal Qur'an. Sebegiaq jangke tamat Al-Qur'an. Laguq ini tao bace Al-Qur'an nggih. Lain saq ngendeng adeq saq lalo berajah ngaji ai ku selaq duit lalo kanak-kanak ni. Muni ni. Dendeq bae lalo ngaji. Akhir ndeq ketaon pengeng karena hak ndeqman terpenuhi. Ite doang mele terpenuhi hak te. Anak ndeq care wah penuhi hak. Hak dengan jari tumame araq. Ape haken? Adeq tepati isiq seninen. Ie haken. Dimin betiliqan kance semamenen, adeq berusahe dengan nine peseneng atin semamen. Nah, niki ie saq lueq lalo ndeq tao. Soal tao dait ndeq neno manik Nabi. Tatkale tetunasin Nabi, "Khairun nisa man tasurruka idza absarta." Dimin teteleq manik Nabi, mun peseneng atin. Sok beteleqan, berusahen peseneng atin. Jari ndeq kiruq, maraq unin base timuq. Apabile beteleqan kance semamen, nah niki ie hak dengan mame ojok seninen. "Wa tuti'uka idza amarta." Dait adeq taat leq perentah, apabile ne perentah. Selame ndeq maksiat dait selame bekuase. Laguq ni dakaq bekuase, laguq jarang tebeng kepeng, maap nggih jamaah bini. Aroji. Ndeq mbai mele suruq sare nggih, solah-solah sebeng. Maka-maka empatiq laguq la ruen sebeng. Nah, laguq lamun te kirang beng kepeng jaro, ie dengah dengan nine bekesidah. Belajar di waktu kecil bagi mengukir di atas batu. Sambil sediq-sediq bebelaq, ya. Belagu. Aran yaq lebaran, muq kepeng beleq mauq. Hak dengan nine leq semamenen, "Wa tuti'uka iza amarta." Hak saq ketelu, "Wa tahfazu ghaibataka iza, wa tahfazu ghaibataka ala nafsiha wa malika," sabda Nabi. Hak dengan mame kulit ojok seni, hak dengan mame ojok senine, aden pelihara diriq. Dendeq senugaq dengan mame tekemosin. Dendeq senugaq dengan mame mele tegonceng. Maaf laguq nggih, dendeq tersinggung. "Wa tahfazu ghaibataka ala nafsiha." Dimine ndeq tu, ndeq gitaq, ndeq ijinang, mun adeq pelihara diriq, dait adeq pelihara doe banden. Dengan arti, doe banden semamen wajib leq dengan nine adeq pelihara. Dendeq saq demin lalo bejumat doang semame mauq kejit saudagar gabah. Maaf laguq, ndeq naraq seno leq pelinggih sami jaq nggih. Oke. Ni hak dengan mame ojok seninen. Nah, hak dengan nine ojok semame kan. Hak dengan mame nine ojok semame ape? Nah. Tut'imaha iza ta'imta. Hak dengan nine adeq tebeng mangan. Adeq tecukupang bae makanan atau nafkahan. Dengan nine seno, muq isiq cukupang adeq pade sesuai dait ape ruen kemewahan ite. Deng kanggo dengan mame, zalim dengan mame, lamunen seni nie doang tetep nyapah leq warung, sedengken senine jaq kandoq dan ketujur to balik. Nunasang jamaah bini, lueq dengan mame saq menu. No, terbuka rahasia ente nu. Lamun kene lueq nggih dengan nine. Adeq jaq ie ruen makanan kemewahan leq ite, adeq ie kemewah nie. Nah, meno ie entan benge makanan. Ie manik Nabi. "Wa an taksuaha izaktasaita." Benge pakaian sesuai dengan kemewah pakaian kamu, manik Nabi. Ie jaq ruen kalus, ruen jenis kemewah pakaian te, adeq nie seninen te. Dendeq nite jaq lah gagah ganteng, mun seninen jaq kaye maq ruen pekir. Ndeq nie. Nunasang jamaah bini, araq dengan saq meno? Oh, insyaallah. Ndaraq tepeq dandaq, ya. Solahan doang nie nggih. Lantaran kenyeken saq lo bejumat, tuan kejit saudagar gabah. Muq selapuq beliang diriq doang. Ndeq naraq tebeliang siq ite. Lasing segerah nite beliang kutang. Nah. Saq ketelu, hak dengan nine ojok dengan mame, napi manik Rasulullah, "La tadribil wajha iza ghadibta." Ndeq kanggo padek senine leq bagian muenen atau leq bagian otaken, iza ghadibta, berembe-berembe kesilin. Ie manik Nabi, "Oh, laguq ite lamun tuah gedekaran siliaran ndeq tepilih. Awak kembe jaq setipaq-tipaq maraq dengan puk maling." Ie entan leq senine, berarti ndeq beng ie hak naran. Ndeq care penuhi haken. Aran zalim teh. Ndeq care berbuat ihsan kepada makhluk Allah. Ndeq amalang manik Allah Ta'ala saq kene, "An ta'tu kullazi haqqin haqqahu," manik Nabi. Nah, laguq beri dateng lelah niki para jemaah. Mule jaq jamaah masih nyaq kari-kari ruen, entah jam 2 laguq daraq jari baleng lemaq niki. Ya, naraq rapat tiang nggih. Mudah-mudahan napi saq atur tiang niki bedoe manfaat jamaah senamian. Kualen tiang saq mauq bersilaturahmi niki inti jaq sebenar tiang. Wah, daraq bungkadun tiang idap sebenar. Lamun tebanding isiq kemampuan oleh Tuan Guru, Tuan Guru Bajang saq mangkin nggih, saq bedoe gelar LCMA nggih, saq bedoe gelar sarjana, sedangkan tiang ndaraq gelar nggih. Jari ndaraq onos tiang wah tekuni pondok pesantren di mbe-mbe teh. Laguq maraq isiq anak tiang saq baruq nggih. Sampun tiang tekun leq bawaq tetaring, baik. Laguq saq aran temondok nggih. Mbe jaq toq kendaitan kadang-kadang, asaq penting ngaji kanak besile tao. Nah, laeq. Oh, tiang terebes siq Tuan Guru Rusdan nggih. Karena ndeq tiang lancar ngapalang tiang. Apal zubat aran laeq. Tiang teparong-arong kance Tuan Guru Jamil tiang. Umen angen doang ni ya. La ilaha illallah. Ya, suruq tiang haq terkesan tiang dengan beliau. Muq tiang taon punya satu bentuk perjuangan dan wadah. Munggaq-enggaq naran niki anak tiang Jumaili saq lanjutang. Selain isiq tegen, isiq awasin, isiq ariq tiang Haji Abdullah, laguq nie saq sanget isiq tiang andelang. Mangkin niki dengan contoh saq nike sundaq, sewahan tiang tegentiq, aran jaq wah tiang saq maraq niki kepaq tegentiq tiang jari ketua yayasan nike isiq anak tiang. Wah aran nie menguasai manajemen nggih. Wah leq pondok pesantren di Jawa nike sampai dengan belasan tahun tiang. Muq bedoen gebrakan-gebrakan tiang. Caren jap ke kanak saq mondok muq semakin isah kanak tiang. Saq mondok dakaq wah tamat, ndeq mele uleq. Ndot masih siq kangen ke ruen pengajian. Nah, niki saq muq tiang harepang leq Podandaq nggih. Adeq saq maraq entan saq tejap nike leq Sundaq, insyaallah. Muq ampure jemaah senamian, niki bae juluq saq bekatur nggih. Kurang lebih tiang nunas maaf. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru. كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك العفو والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله العظيم ونستغفر الله العظيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. Kurang lebihne tiang nunas maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.